Menin kesengi ke Pol Mestem nagal yang UCM ke Jela Punjab ulong bangin pinkret lajong yagi anti drone system banyak kon yagi drone kibasiat negeri Pakistan janmit penbenah ke India Pakistan bansang Asia tangar gentah kerut biang ke Pakistan titum tangnya sengam ya kena kejengkeren jong UCM ke Punjab maham Chief Minister jong Jela Punjab Hagaba ke Punjab kadan haduk kumbasan spak life ar kilometer ke border share berkari Pakistan ulong bengentit no dalajong yaki anti drone system banyada ya ke jelala jong dom tangis ngap kabarnya isu ya kene kuborin kon ubak one man ubadai Chief Minister jong jela Punjab ula batai bola pentim baga jela Punjab kadan haduk kumba sanspa life ar kilometer ke border share berkari Pakistan hadun riu teli ke distrik hakapun jong jela berokawai ulong bengentit no dalajong ya ke anti drone system bat kisipai kaput para BSF rugi ai ke jengkersan yangi ngentit il kajong ke tiar yale persa yagi drone UCM ke Punjab ubhak ban man katba ke jengken at apreng kan dia bat ke Pakistan kanang jur ulong bagdon kambet yangi bangentit ya ke ke anti drone system ula khotru ke jengyelang bakerki jong ke kenhun menteri kata hakan ni kesengi sajany baladem halor ke jengjur ke jengkin at apreng ke India ke Pakistan kamtam po kapun namar ke Punjab ro ke share border bujrong ba bat kari Pakistan ki BSF tidak lupa ke tiarele persya yagi drone hendringin sathit kambun banyarap yagi bor para onnum sya yagi drone bandrung hagi jaka jungi ulong ru ke Punjab kan yang ringkat bat kari India laong utai Chief Minister jungga Jela Punjab bhak ban man bat nagaleng utai UCM ulapun benaru ya gawai ke skim kata ka Faris te skim ban aji rap saklanot kibangan hagane katma persya ya gari Pakistan sngutenat sibon ni karai jong ni UCM banyada ya ke Jela lajong bat ijat pendriu lajong bat kum juru banlong ke jengkersan ya ke BSF lane kum kita ki border security force tanggung dia nam tag ni video ngenai ap ibu pat kubor kiban mi ngenai jikan at apreng kan dia ke Pakistan subscribe ya kena channel be plab ni on nagro upload kublai sibon